See näitus räägib meie aja ja tuleviku kangelasest. Ja see on NATO liitlane, kodutütar ja noor kotkas. Noored inimesed kõigepealt, kodutütred ja noored kotkad on sellepärast, et need on meie tuleviku kangelased, kes nagu 10-15 aasta pärast on meie noor rahvas ja nad võtavad neid positsioone, mis on tänapäeval ja tulevikus ka hakkavad olulist olema. Ja NATO liitlased on see seotud sellega, et nad on tulnud siia just hiljuti ja nad mängivad seda olulist rolli just tänapäeval. Et need mõlemad on nagu oleviku ja tuleviku olulised tegurid ja samas on ka, ma koostan nendest selliseid nagu ikonograafiat, sellist piltlikku postamenti ja panen neid sellise kangelase rolli, et vaataja saaks nagu distantseeruda selle meedia infost ja koostada oma arvamuse meie oleviku ja tuleviku kohta. No ma arvan, et ta on kõigepealt eraldi seisav subjekt. Ta antud juhul on objektistatud ja kõrval ja ma võtan ta luubi alla ja paigutan ta sellise vitriini sisse, et saaks nagu teda lähemalt uurida. Aga samas on selle heroiline müüt on selle sees ka hästi oluline. Ja selle installatsiooni valik on põhjendab seda näituse pealkirja ja kogu installatsioon viib vaataja selle mõtteni, et saaks selle kangelasliku müüti edasi erandada. See on aktuaalne, et kui avad Eesti meedia, siis see on kõige olulisem teema tänapäeval. No ma arvan, et kui ma kunstnikuna võtan selle teemaks, siis see on oluline ja ma pean oluliseks rääkida sellest kõvama häälega ja pöörata publiku tähelepanu selleks. Ja minu kui kunstniku roll on endiselt see sama, et tekitada see dialoog või pöörata tähelepanu olulisele teemale, mis on õhus.